makosana polisi yatapa a Halima Daudi amene ni membala wa chipani cha Malawi Congress Party pa ulamuliro wa Dr. Laza iwo ndithu anakhalapo akugwira ntchito ngati deputy minister mu maunduna osiyanasiyana kuphatikizapo komalizira uku anazakhala deputy minister of health. Paja amene a Halima Daudi anazakhalaponso ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Dowa South East constituency kuyambira mu chaka cha 2009 kuzafika mu chaka cha 2014 pamene anazaluza chisankho kenako anazapanganso bounce back kubwerera ku parliament pa tikiti imene ya chipani cha Malawi Congress Party mu chaka cha 2019. Inabeto kumazakhala ndi funso kuti kodi a Halima Daudi apalamula mulandu wanji chifukwa choti ni membala wa Congress nde akuyenera kumangidwa. Ayi ndithu makosana nkhani tiona kuti madamu amenewa aambwandiratu chifukwa choti apezeka ndi ndalama zakunja za dziko la America ma US dollars okwana 76,900 mano ndalama zimenezo ndi za fake. Polisi yasimikiza za nkhani imeneyi kuti ndithudi amenewa a Halima Daudi agona muchitoposi mwawo ku Lilongwe police station. Iwo akawatapira ku nyumba kwawo ku Lumbadzi mboma la Dowa. Mafunso kumazakhalapo kuti kodi zinakhala bwanji apolisi anazindikira bwanji anasina khutu ndani kuti amenewa ali ndi ndalama za fake nanga ndalama za fake zimenezo anazitenga kuti. Ayi ndithu potengera ndi amene amayankhulira polisi ku Malawi amene watundi a Leo Chintembo akunena zona kuti akuluakulu aku Reserve Bank kuphatikiza pamenepo ndekuti aku Fiscal Police ndi amene anapita ku nyumba kwa amenewa a Halima Daudi zikuona kuti anali ndi clue inake anali ndi information inake imene inapangisa zonena kuti apolisi amenewa apite ku nyumba kwa amenewa a Halima Daudi nde akuti atafika ku nyumba kwawo anapeza ndalama zimenezi zimene kuti ni madola za fake zokwana 76,900 US dollars. Ndeno akutinso kunali zipangizo zina zofanana ndi ndalama ya original ya US dollars zimeneno zitha kukhala kuti mwina amagwisa ntchito kumapangano ndalama zimene za fake izo. Komano apolisi sanafotokozere bwinobwino ma details yake koma akuti angotengana ndi akuluakulu aku Reserve Bank ndikutengatu china chilichonse zida zimene zinali kumeneko kuphatikiza ndalama zimenezo ndikuti akuyembekeza kuti apite nawo ku bwalo la milandu kuti akayankhe mlandu opezeka ndi ndalama za fake. Komano opena pake kumazapanga connect ma pattern kuti polisi imene sizingatheke kuti mwina mwake kumbwandidwa kwa anyamata azikwanje ndi kumene kwapangisa zona kuti a Halima Daudi agwidwe. Sizogwirizana koma chifukwa makosana tikaseta bwinobwino posachedwa pa polisi yatapa anyamata azikwanje omwetu ndi a Steve Kadamanja komanso a Nelson Chipokosa. Nkhani yake ndikuti makosana amene panali pa 9 February chaka chino cha 2026 anachitatu masamo obandalama zokwana 392 million Malawi kwacha ndikuti chakulilongwe uko. Mano deal yake inali kukhuzana ndi ndalama zakunja kuti kamwenya ameneyo ampasa ndalama zakunja madollars iwo ndakuti apereke makwacha. Itaphulika ndi pamene amapeza kuti akuluakulu amene anyamata azikwanje amene ambwandiridwa of course pajanali ndi ma series ya milandu. So nkutheka kuti kumenekoko ndi kumene amakatenga madollars amenewo kungoganizira chabe. Ena kumazanena kuti nkuthekanso kuti a Halima Daudi ndakuti ndi victim mwina anayendedwa njomba ndi akuluakulu enake ndi atambwali enake komano potengeranso ndi amene akuyankhulira polisi chifukwa achita kulemba pa sambaso la mchezo la Facebook pamene akufotokozera uthenga umenewo kuti kunyumba kwawo kwa Halima Daudi kumene kudowa ku Lumbadzi ndi kumene anapeza zinthu zimenezozo kandi kuti machinary ndi template ya ndalama ya dolayo. So zinthu zimenezozo kuzilumikiza ndi zimeneno zikumapereka maganizo kunena zona kuti nkutheka kumeneko ndi kumene kumachionedwa ndalama zimenezo. Nkhanito ngati zimenezi zokhuzana ndi chinyengo choncho zikuchulukiratu kumbali imeneyi ya chipani cha Malawi Congress Party makamaka members kumeneko. Enanso paja ndi amene akukhuzidwanso ndi ndalama zakunefi amakhala gawana kumeneko. So magaya kongeresiwa situzoti mbali yabwino yenene imene tingapase nditi fangati iliyoti ndiyoona kuti ndalama zimenezi amakhala kupanga iwo ndakuti a Halima Daudi ndakuti zina zinthu zofoira kwambiri. Mupolengera kuti nkhani imeneyi ndakuti bwalo la milandu ndi limene likapange prove kuti amene wa Halima Daudi
ndolakwa kapena ayi, koma ngati angakapange prove kuti ndolakwa akumana ndi lamulo, komanso ngati ali osalakwa ndikuti bwalo likamasula kumeneko. Ife tisangobwera kusafotokozera mmene nkhani zake zizayendera kumeneko ku bwalo la milandu. Aito makosana nkhani zake mmene zikuyendera ankuthekato nkukhala ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza sona kuti polisi yasimikiza kuti yamanga a Halima Daudi amene ndi former deputy minister of health. Iwo atapa pa mlandu kuti apezeka ndi ndalama zakunja za feki, ndalama za $, zimenezo. Ngati maganizo amene alipo fotokoza mu comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sekwele panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox News 8 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndito zitakufikirani mosavuta.